Kitabun Nikahi awit Tazwiji wa mustahabbun li muhtajin ilaihi bi an tatuqa nafsuhu ilal wat'i. Yajidu uhbatahu ay mu'natahu min mahrin wa ghairihi tahsinan lid dini, wa sawa'un kana mustaghilan bil ibadati am la. Fa in faqadaha ustuhibba tarkuhu wa yukassiru syahwatahu bis-shaumi irsyadan. Qala sallallahu alaihi wasallam, mimma rawahu Syaikhani, ya ma'syara syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj. Wa man lam yastati' fa alaihi bis-shaum, fa innahu lahu wija', ay dafi'un li syahwatihi. Wal ba'atu bil madhi mu'unun nikah, fa in lam takasir bis-shaumi la yukasiruha bil kafuri wa nahwi, bal yatazawwaj. Pada menyatakan nikah. Makna nikah bak lughat meunyampung, karena ka até sajaroh. Kai meunikah-nikah bak kayèe, ka umpok-umpok ureueng kayèe nyoe, ureueng kayèe jih. Ka meujampu ureueng kayèe nyoe, ureueng kayèe jih, ka meunikah. Iba bak kayèe na nikah, sama ka até pecah. Sama ka até sajaroh, meunikah dah bak kayèe-kayèe, bak kayèe. Ka meujampu-jampu keu jikuteueng. Dan makna nikah watak. Kau lôn meunikah ngon peurumoh lôn peugah. Ngon peurumoh meunikah lôn. Makna jih watak. Nak ureueng peugah. Hai, bak dokto peugah, bak gaib dia peugah. Nyan makna nikah. Nyang meukeusud di sinoe adalah tajwid, tazwij. Nyang meukeusud nikah inoe tazwij. Yaitu nyoe tazwij adalah nikah bak syarak. Di lafai tazwij ataupun lafai nikah. Jadi akad. Maksud dengan akad, akad tazwij. Sabab pakon nyang meukeusud karena nyan nyang sunat. Nyoe jampu, dia tak makna peunoh. Nah, nyang sunat, nah, nyang sunat. Tapi nyang geumeureuk lam bab nyoe adalah nikah bak syarak itu akad nyang kandung jeuet watak. Baik lafai nikah ataupun lafai tazwij. Di dua boh lam bahasa Arab. Ulôn peunikah ngon ulôn peukawen. Terjemah keunoe ulôn peunikah ngon ulôn peukawen. Tazwij ngon peukawen. Meujodoh, meujodoh. Jadi, meujodoh itu ulôn peukawen jeuet mata bang, hana ma'ruf. Nyang ma'ruf bak lafai akad ulôn peunikah. Jadi, meunyoe bahasa keunoe ka ma'ruf. Jadi, nyang terjemahan. Sabab barang nyang disyaratkan lafai nyoe iktibar di ateueh uruf. Dia dalam sumpah, nyang tajeuet ie. Nyan nyang kheun nyang ma'ruf, ie adalah ie mutlak. Tajeuet seutôt, hana buet. Tajeuet kupi, hana buet, bayangkan ie. Nyang kheun ie, nyang kheun ie, bayang. Ie. Berlaku di ateueh uruf. Maka meunyoe lam bahasa Arab lafai nikah, nyan lafai tazwij. Meunyoe lam bahasa Aceh, nyang ka ma'ruf bak uruf, nyang keu peunikah. Peukawen kan, peukawen, nyoe peujodoh tu. Contoh kan, janji contoh. Ya kan? Huköm peunikah sunat, maksud peunikah inoe nyang sunat adalah teurimong nikah. Kabul, kabul. Wala kabul. Sabab nyang keujeuet kabul sabab muhtaji ilaihi. Muhtaji ilaihi. Jadi, meunyoe hi kabul, meunyoe ha nyang baik. Bila kau meunyoe ha, nikah. Nikah, ha, sabab abah ureueng inong kai nikah, nikah lé yah. Hi. Ureueng inong tem nikah. Tem bak nyang said. Meunyoe nyang mikir hana payah tem. Nikah hana payah tem, ngon wali ayah atau nek, nyoe nikah hana payah tem. Peue makna hana payah tem? Sah nikah walau han tem. Walau han tem sah nikah. Nikah hana meukawen, nikah watak. Nah, tu, han tem kan watak. Lafai ayah nyoe ingkah berarti kon sulasi mujarrad ya. Sulasi mazid. Hanjeuet nakahtu berarti hanjeuet ya. Bilafzi ingkahin. Dengan lafaz ingkah. Dengan lafaz saboh tu tazwij. Bandua sulasi mazid. Ikut ingkah lantaran kheun Allah Taala, "Hatta la tunkiha zaujan ghairahu." Gata peunikah lakoe akan gata meunikah akan lakoe nyang laén. Pun na isyarat tu lafai nikah khusus bak mudhari, bak madhi, ataupun jeuet geukheun ang nakahtu ngon nakahtu. Nyoe ka takalon ilée bak na geupeugah lafai peue hana. Sinoe na geupeugah lafai. Engkah peunikah. Nyoe nakah meunikah. Bukan, lôn meunikah. Nanti pada kalau lafaz bunoe, ya, hanya sah nikah dengan ijab. Dia hanya ijab zawwajuka ataupun ankahtuka dan kabul dengan itu tazawwajuka dengan nakahtuka, nya kan dia dah menikah, ya. Nak menikah lé nakah. Bak meunyoe nakah, bak ureueng agam, bak ureueng agam, bak ureueng teurimong. Nyoe ingkah, bak ureueng inong. Bak ureueng peunikah, bak wali. Ijab. Wa nikah huna bi makna ingkah, yuwafiq ijab. Jadi, ina makna nikah, makna nikah, makna ingkah, ya. Ureueng teurimong nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe zawwaja, ka beutôi, zawwaja. Nah, lanjut, zawaja, zaja. Zawwaja. Zawwajtuka. Nyoe. Zawwajtuka, zawwajtuka jih, zawwajtuka jih. Dah nam berat gantoe kaf. Hamzah. Gantoe kaf hamzah. Kaf, zawwajtuka, zawwajtu a. Zawwajtu ahu. Dan hana meularat tamah hamzah. Zawwajtuka. Dan hana meularat ureueng hamzah pada ankahtuka. Nakahtuka. Meuh, beutôi nyan dapat menikah bahasa Arab, dari ankahtuka. Nyoe bahasa Aceh han boleh lé. Kalau ulôn peunikah, nyoe nakah makna jih meunikah. Makna ulôn meunikah. Ulôn meunikah. Nyoe bahasa Arab. Berarti nyoe kira lahé. Tapi muphom ka, makna ka muphom. Ankahtuka. Nyan jih tapatah ka meukakalé. Ankahtaka. Tadumah ta mukhatab, nyan kiban tadumah. Ta mukhatab, padub tuka. Keuh na mukhatab, tuku. Angkah tuku, nakah tuku. Wala yudhil mimma lahen. Wa amyan, aula amyan. In kana lafzatahu amyan. Ala mu'tamad inda syekhina kama bi. Tapi meunyoe na ka ma'ruf lafaz nyang dibalik nyan mukhalafah bagi makna murad, baik kata dan murad nyan wajib. Tapi meunyoe nakahtuka, ka that peunikah. Sabab abi-abi kena. Jadi lafaz nakahtu nyan, lafaz ankahtu nyan jeuet lahé. Maka meutuk lahé nakahtu. Ka lahé. Dah muphom makna. Hukum menikah, hukum dasar adalah sunat. Bukan dia, no? Dia kan? Dia, dia. Bagi ureueng nyang ka membutuhkan kepadanya nikah, kiban hajat. Butuh hajat inoe peue hajat. Dan hajat nikah tu, nikah. Nyoe nikah keu ilèe nyan, keu bupati juga. Dicapai hajat, hajat pun, menikah hajat dicapai. Nyang keu nyan nyang beuna. Jadi, kita kuliah tu. Karena hajat itu no, tatuqu, tatuqa nafsuhu ilal wata. Hut. Na keinginan jiwa kepada wata. Lakèe-lakèe tuboh. Lakèe itu na nafsu berani. Mau ureueng ka putus ka lazat ngon mutalaah kitab. Dia Nawawi. Ingat iklan kata nyan. Kira darah lam tuboh bina keu ulèe isi kitab. Karena itu yang bendera. Yang putri katanya darah. Darah kali bagi ulèe gini. Yang tanya hanya pada buku dengan pikiran. Kena darah manis. Sabab pakon, sabab watèe darah, watèe geutanyoe seumiké darah ék ulèe. Jadi hansép darah untuk geubri makanan. Maka rusak badan geutanyoe laén teupaksa, nyang tuli nyoe jih geuh, jadi hana teratur. Ha, manis hana teratur, di peue hana peue laén, di pasoe manis hana teratur. Antara pasukan sip. Pasukan sudah naik kotak. Ini dipikir ini. Termasuk nonton TV. Nonton TV. Bang nonton TV main di ulèe dengan, ya. Baik-baik nonton video. Kita nonton TV pun kok mana. Dengan baju buah je kalah kitab. Ini kamu jamu aja. Dengan kumpul-kumpul baca kitab. Baju ulèe. Hana watèe, hana watèe ni, bak teungoh bangun. Kadang satu watèe beububu, atau lebih banyak. Dikana rindu, nyan, nyan. Le ulama-ulama, kok kawin. Sebab na kaedah. At-tahqiq wa tahqiq alladzi min mufahazatin nisa. Tahqiq kitab dan tahqiq kitab, mana tahqiq mita li dalil, nyoe pakon ngon hukum. Kita li dalil, kiban cara kita dalil. Pat mahal istidlal. Pikir, pikir nyan. Nyan ban geurumpak leubeh lazat daripada meulhok-lhok pha ngon ureueng inong. Nama sahabat ini, Pak. Nama sahabat ini, Pak, sahabat ini, Pak, meulhok pha ngon ureueng inong. Jadi nyang ka makruf, meulhok-lhok pha ngon ureueng inong lazat. Tapi bak ureueng nyang hana makruf, bak ureueng tahqiq kitab, leubeh lazat lom daripada tahqiq dan tahqiq kitab. Nyang keuh, satu heuet, kana heuet keupada watak, yaitu kana nafsu. Bagi ureueng majaz keupadanya watak, satu heuet, yajidu uhbatah, yang memperdapatkan akan biayanya nikah. Kana biaya nikah. Na heuet mantong, hana biaya nikah, lalu na. Kana biaya nikah, nyan heuet na. Min mahrin, daripada jeulamé, wa ghairi, untuk baranum. Hai nafakah, wajib nafakah. Tahsinan lid dini untuk mempelihara bagi agama. Siapa pelihara agama? Arti jih pelihara agama bèk terjadi fawahish. Bèk terjadi buet keji dalam agama, yaitu zina. Nyan makna tahsinan. Wa sawa'un kana mustaghilan bil ibadati am la. Bersamaan ureueng nyan berbimbang dengan ibadah, adakala hana ibadah. Gobnyan bimbang that ibadat. Sunat meunikah. Sabab bak meunikah nyan ka ibadat jih. Dia meunikah ibadat. Hai mita rezeki puwoe, nafakah keu ureueng inong, ibadat. Watak ureueng inong, ibadat. Ibadat. Oh, zati meunikah aju ibadat, ya, ataupun ari, zati. Kan aridi. Geupeugah na huköm meunikah wajéb. Lagèe sidroe ureueng agam ka meunikah ngon ureueng inong. Gohlom jibatak jitaleuek, ureueng inong nyan baén sugra. Baén sugra. Jurus nyan. Anak gohlom batak. Jadi, payah meukawen, wajéb meukawen, sabab nyoe gulai kuwoe bayeue. Jadi, lewat paling mana, kai butang bayeue. Ureueng nyang na, nyang le peurumoh. Nyang na bayeue kan deh. Maksudnya, ini kota bayeue ni peurumoh. Peurumoh kedua. Ureueng dah bukuri tapi hak bayeue, ni baik ni, baik bayeue. Mana bayeue ni, mana ni. Wajib. Illal wat'i, nyang ku nyan, nyan tujuan. Ya. Nyoe kan tujuan. Illal wat'i kan nyang nikah kepada watak, kan tujuan nikah. Hajat. Ureueng hajat kepada watak. Nyoe kepada watak. Hajat kan tujuan, hajat, hajat kan tujuan. Dia hawa ke makanan. Hajat ni keperluan. Nah, keperluan. Tutuku, tatuku, tatuku. Nah, nah, kebutuhan. Keinginan, keinginan watak. Ya. Keinginan kepada watak. Jadi, kiban tujuan. Keu menikah juga watak. Berarti ikatan sunat nikah ngon rindu keu watak, ya. Meunyoe hana rindu keu watak, kan hana sunat. Ya. Jadi sunat meuhajat nikah. Meuhajat keu watak. Kan nikah muhtajin ilaihi nyang menikah. Ya. Ureueng nyang meuhajat keu nikah sunat. Pakon meuhajat keu nikah? Keu watak. Kan peureulèe keunan. Kan contohnya, tawakuh nyan tok saboh oleh pada watak laén ke. Baru sunat. Ya. Baru sunat menikah, meuhajat keu watak sehingga ureueng bunoe. Sabab pakon, meunyoe hana wajéb geunikah, bahkan bahaya kadang geunikah, hana wajéb keu watak saboh. Gabu inong gob, inong meuhajat keu watak, gobnyan hana meuhajat keu watak. Gabu gob, nah, sunat. Gimana? Di kan watak ni dah kira hukum. Hukum laén. Kupu-kupu laén. Nyoe hajat. Hajat ka meunikah. Ka meunikah untuk watak, ka peureulèe meunikah untuk watak. Nah, peureulèe meunikah ka duek dumpeue aju. Untuk dumpeue aju peureulèe meunikah kan. Tetapi nyang geusunatkan bak nikah nyoe ureueng nyang na hajat keu watak. Nyang hana hajat keu watak hana sunat meunikah. Lantaran bahaya aneuk gob. Sabab gobnyan hana hajat, di ureueng inong hajat. Cuman kon ka han pok tu. Man kadang tatarek tuha gaya. Kiban? Tatarek tuha ke. Kan. Hukum kan jeuet-jeuet, masalah. Kadang. Jadi, dalam arti sabab meunyoe hana meuhajat keu watak, hana takot keu zina. Hana takot keu zina. Sedangkan ibarat sunat bunoe lantaran tahsinan lidinihi. Ya, ya. Takot keu zina. Meunyoe na keperluan laén, ya, kan sunat li zatéh ke. Inoe bagi ureueng inong na sunat meukawen. Bagi ureueng inong na sunat meukawen. Tapi sunat aridi. Bagi ureueng agam pih na sunat aridi, sayang. Inong nyan hana soe bri nafakah. Kalau nyan bri nafakah, watak, makanan. Nyang ka ureueng nyan hana majak tu, hana majak geunikah ureueng inong lom nyan, jangan tapi-tapi dua. Jadi deungon geumeunikah gobnyan, na soe bri nafakah. Nyan ka sunat, aridi nanti. Nah, aridi. Nyang dilatih lé tahsinan. Hana ureueng dua tak, hana takot. Fa in faqadaha uqiba tarkuh. Nah, oh, nyan ka bak kait keudua. Maka jika dipaket ianya seorang akannya upah, nyan sunat tinggai watak. Sunat tinggai watak. Dan jipeureuloh, jipeuhanco akan syahwat jih deungon beupuasa. Akan beupuasa. Tinggai nikah. Geutanyoe beupuasa Puasa bibi. Mana puasa bibi? Kon pinah watèe pajoh bu. Oh, pinah watèe pajoh bu. 3 malam. Jadi, bahkan leubeh parah buleuen puasa lom hanjeuet seumbako. Buleuen puasa payah siapkan seumbako buleuen. Peue pasai? Dari buleuen puasa buleuen teundeuk. Peue pasai payah hanjeuet seumbako? Bukan puasa nyang lewat tanyoe. Pinah watèe pajoh bu. Oh, nyan blah pih, meuheuet kali keu pajoh bu. Jinoe jeuneuk meunyoe buleuen puasa nyang mita lam pruet, mita makanan biasa. Geue cendoi, hawa keu cendoi. Ka dia nujok, hawa ka nujok. Bloe ju mandum. Trok keudeh pajoh binoe. Bèk pruet ya kan? Dipajoh bèk pruet ada bah tinggai. Boh. Nyoe pih nyang lagèe-lagèe nyoe bid'ah. Nyan kan bukan bid'ah. Menentang kan? Nyoe perintah Rasulullah. Hana geubi peue boh-boh, ha? Boh-boh. Tapi boh tadi tak dia. Nyan imam na meulhèe macam imam. Nyang hana beuet pada imam nyan. Imam kan, kuah dia. Maka itu buleuen puasa buleuen putôh, bukan buleuen theun. Nah, jadi nak payah robah. Buleuen puasa, ka geuyue tindik, nah, dah payah that tajak pun boleh. Kan nyang, kira-kira tabloe habéh dah, Pak? Apa ju? Sabab memang hikmah geuboh lazat bak huköm ya Allah, geupeutôi lé. Geuboh ngon watak, syahwat watak untuk keturunan. Keturunan manusia. Meunyoe hana geuboh syahwat, ha, ka gadôh keturunan manusia. Hana kawin. Peue huköm ya beukai mantong, syahwat ataupun. Tapi kita makan geuboh gerak nafsu. Makanya kita nyoe berpikir ke sini, belum boleh. Nyan bak terakhir, nyan final. Ka maté udép, kan? Tapi, geutem jih. Lantaran pakon, lantaran dah. Nyan nafsu nyan ka. Meunan cit. Jadi, meunyo tapakai nafsu nyan bak salah, salah. Nyan bak salah, keu bak inong. Kan? Ka. Peuhareuem. Pakon geuboh nafsu geupeuhareuem? Ha, dia. Geuboh nafsu jih hikmah, geupeuhareuem hikmah. Gadôh tujuan kawin dalam. Geuboh syahwat untuk na nasab. Watèe ka meuzina gadôh na? Nasab. Gadôh nasab dia. Nasab, nasab. Hana keuturonan ni kamoe nyang pun, teupon nyan. Hana gitu. Jadi mau. Maka meunan cit geuboh. Bak takue tanyoe. Sabab tanyoe meunyoe hana heuet bak takue, meunyoe hana heuet bak makanan, hana bak makanan. Geuboh dah dak pajoh-pajoh bu, ha. Pajoh nyoe, pajoh nyoe, ha. Jadi ureueng sakét ka makanan. Nah, ureueng sakét nyoe ka leubeh makanan, berarti ka leubeh rezeki. Rezeki nyoe, berarti ka leubeh rezeki. Ka leubeh rezeki, berarti. Makanan na geupajoh baik, ka leubeh rezeki. Nah, tinggai nyoe, geupajoh makanan, tinggai nyoe, oh, tapi dia tu, nyoe ubat, tapi dia. Jadi nyang keujeuet geuboh meunan meunan. Jadi tapakai lé geutanyoe, bila tapakai ripueng untuk peutroh ngon peutroh syahwat. Peutroh jih. Ka kali untuk apa? Untuk peutroh udép. Bahkan untuk peubahaya udép. Ha, kan, kolesterol kan, leubeh lawan. Keu peunyakét kan. Nah, jadi meunyoe leubeh tapakai jeuet keu bahaya udép. Maka geubatai lagèe ureueng. Sabab mangat bak ripueng kan. Mangat bak ripueng. Inoe mangat tapajoh boh rambot. Mangat. Tak ngot siat mangat. Tak ngot mangat. Nyoe hana habéh-habéh, bak ripueng ka habéh mangat. Hana habéh bak ripueng. Peunoh pruet, bak ripueng ka mangat. Sabab mangat geuboh bak ripueng. Jadi, nyang peutheun bak pruet. Pruet balé droe ku. Jadi, kiban seumangat kan, tiga, dua ga, tiga ga, tujoh ga tapeumangat ku kan jeuet. Nah, tujoh ga tapeumangat ku, nah, bak pruet. Dipakai dah mangat lazat bak dunia, itu pun. Bèk pakai lazat bak dunia. Ilakèe lé ku. Putôh syahwat ke. Meunyoe ka seumajoh ilakèe lé ku, mungkin putôh syahwat makanan. Meunyoe ka watak, untuk lagèe haba nyan, kan peureulèe. Jeuet geupeurah syahwat deungon puasa. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang riwayat irsyadan karena petunjuk. Karena ikut petunjuk. Peue ikut petunjuk? Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahagian daripada barang nyang riwayat akan barang di syekha. Dengan hadis nyan riwayat syekha, sebagian jih nyoe keulapai keu nyoe, "Ya ma'syaras syabab, ya ma'syaras syabab, hai para pemuda." Meunyoe ureueng agam biasa bak pemuda, inoe nyang brat tanyong. "Man istata'a minkum al-ba'ah," siapa yang telah sanggup daripada kamu biaya perkawinan, maka hendaknya kawin. Maka bahwa sungguh nyang meukawen nyan leubeh, ya, aghaddu lil basar, memejamkan bagi mata. Makna jih han tabek-bek inong gob lé ureueng kawin. Wa ahsanu lil faraj, dan pemelihara bagi Ureueng inong hana tok keu agam. Angka ya. Tok keu agam. Sabab. Ha, ya, sabab. Ya, ya, peugah keu huköm meulaju ilèe. Nyang keujeuet geupeugah ilèe, bunoe watèe geubôh tazwij, kabul. Sabab nyoe teungoh masalah keu ureueng agam. Ureueng inong, ureueng inong kiban huköm. Ureueng inong bayah huköm. Jadi, huköm wali mujbir. Wali mujbir. Maka bayah huköm kalon ayah, lihat ayahnya. Karena punya lain juga. Maka kena wajib. Nyang bibit gedan di Madinah ni harta wajib. Sebab dia yang berkahwin, dia pun mata pemuda. Dia yang berkahwin. Dia tu tak salah rindu-rindu, bak ureueng inong, bak ureueng agam, sama. Nah, rindu. Ureueng inong na peugah syahwat, dia puasa. Apa? Ureueng inong. Oh, pakon Nabi geupeugah bak ureueng agam. Ha? Pakon Nabi geupeugah bak ureueng agam. Nah. Sabab nyang biasa kawin bak droe jih ureueng agam. Meunyoe ureueng inong masalah kawin bak yah. Maka yah nyang sunat ngon hana sunat, kalau rindu na rindu, sunat nyang kawin. Na ureueng lakèe. Hana ureueng lakèe, peue rindu jih teuma. Maka geupeugah treuk, inoe huköm meukawin keu ureueng agam geupeugah. Inong laén huköm. Rindu kon hana rindu, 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 rindu. Mau rindu hana bak droe. Faman lam yastati', faman lam yastati', saya hana sanggup biaya, maka lazim dia jih dengan berpuasa, karena puasa nyoe jijak mulia, dafi'un li syahwati, itu penghalang syahwat. Jadi bunoe puasa. Lantaran dengan niat, mula-mula golom-golom beda peugah, dengan puasa, betul-betul puasa, baik puasa jih, no. Kiranya kureueng makanan. Saya kureueng makanan, kureueng darah. Sabab dia tu bodoh katanya, nyoe kureueng darah. Dia tu kureueng darah. Kadang sempit darah. Lima. Kan uji lima, kit lima. Uji lima betul-betul. Nah, kasih. Wal ba'atu baca dengan mad hamzah mamdudah, ba'ah kembah. Itu biaya-biaya nikah. Baik. in lam tanqasir, meunyoe hana bicah deungon puasa, la yukaffirha bil kafur, nyan bèk tapeubicah deungon kapu barô. Hana pakoe kapu barô. Bagi bayar, laén jih keu peunyakét teuma. Meunyoe han ék ngon tapuasa, ban tapajoh makanan, kana tadah. Kon jih hareuem. Jadi makna jih han jipeureulèe lah. Lé rencana, apalagi rencana qadha. Apalagi na huköm naik gati ya. Geubri droe-droe jih geubri. Hai di na Musa. Agam kali na peurumoh mungkin na. Droe-droe takeubiri juga, tajam kali na. Kiban jih teuma, bal tazawwaju, tetapi tazawwaj. Kita takaluf droe itu mustahil. Tazawwaja takaluf. Min babi takaluf. Peue makna jih? Tamita péng. Tapi ka digerakkan meukawen. Apabila han sanggup ka kheun ngon puasa. Han sanggup ka kheun puasa, meunoe, hai tapuasa. Sabab puasa nyan cit sanggup. Sabab nyan 12 jeuem. 12 jeuem. Nyan berarti tuboh geutanyoe mantong doa. Meunyoe ék tapuasa sawöng di tiga baju, 24 jeuem. Nyan tuboh geutanyoe ka limong. Jadi keu guna kata, supaya bèk biasa ni. 12 jeuem normal. Dia 14 jeuem puasa, 14 jeuem. Tapi na ureueng nyang 22 jeuem puasa. Awak duek di kutub. Awak duek di kutub, dia Swedia, Norwegia. Tiap hari dia kutub. Ibi dia saja, dia kena. 2 jeuem. Habéh 2 jeuem. Tujoh kali tu. Ureueng ka tujoh. Hana payah pi tu ni, ka rasa. Teubiet idéh, aneuk lolok. Idéh teubiet keudéh jak aneuk lolok, aneuk lolok, aneuk lolok. 22 jeuem. 2 jeuem ni ka cerita. 2 jeuem, eh. Nyan, nyan, nyan. Nyan gadoh, nyan, nyan. Fa in lam yaltaji ilaihi bi an lam tatruk nafsuhu ilal wata' nyoe wa kuriha lahu. Nah. Hana meuhajat keupada nyang wata', hana meuhajat keupada nikah deungon bahwa hana sanggup. Hana rindu diri jih keupada wata', nyan dimakruhkan. Makruh. In faqadat ubbah. Meunyoe péng pih hana, heuet pih hana, nyan makruh. Lima fihi minal iltizam ma la yaqdiru alaihi min ghairi hajat. Karena ilat yang terjadi pada menikah hana biaya dan hana heuet, daripada tapeuwajéb keudroe barang nyang hana sanggup tapeubuet, hana peureulée lom. Tapeulazem barang nyang hana kuasa nyang seurang geutanyoe barang, min ghairi hajatin, daripada tanpa Wa sawa'an kana bi illatin am la, guna bagi hana heuet keu nikah nyan karena na peunyakét ataupun kon karena peunyakét, tapi karena sebab lah. Jadi dua boh meukapat, hana biaya, hana heuet nyoe. Ya, hareuem. Kecuali hareuem kan bila takok. Takok ka peujrago. Mana biaya? Belum dari heuet na, alah hana cuba. Nyoe hana galak nyoe. Galak. Weekend deh. Hai deungon nikah nyan tu, itu kan. Nah, maksud Rina hana aku dah. Sabab makna alat, makna. Cuma, kotak, itu, oh, lagi-lagi otak je nanti. Lagi-lagi kotak. Makna pertama kotak. Senang kita betul ini. Bukan masalah ureueng inong, hai tem, pasal. Wa illa wa illam yafut wahbata ay wajadaha wa laisa bi illatun fala yukrahu lahu. Ya, empat. Dan jika hana fakét wahbah, hana fakét, oh, ya, ya. Artinya na péng tapi hana peunyakét bagi. Peunyakét can, péng na, nyan maka hana beukruh. Jadi na peunyakét, boleh murah. Kuliah boleh. Jadi dua boh. Biaya na, hot hana, tapi hana peunyakét. Cuman hana karena lé that pui pike, lé that pui bunoe. Pike kitab lah. Bagi ilmu ni, karena pike kitab deh, kalau dia tanya. Nah, dia bukan, itu bagi kitab. Itu tak mutalaah. Ini karena ureueng inong, karena dulu ureueng inong. Buah bayu model. Karena pike kitab. Di sini juga ada. Tak ada lagi, saya nak pikir buku betul gini. Apa itu? Apa kita ada lagi? Ini ahli jadi. Ka jikang ni ya. Nyan hana makruh, lakin al-ibadatu afdal. Tetapi dia ibadat itu lebih utama daripada yang nikah. Mana afdal, fadil. Berarti kon fadal. Hana fadal ibadat nikah. Hana makruh, tapi hana fadal. Nyoe kheun fadil, hana fadal. Lawan. Itu nyoe kheun afdal, nyan lawan jih na fadal. Tapi kureueng tingkatan. Ya. Jadi afdal inoe makna jih fadil, kon ala apa? Afdal tafdil ala ghairi fadil. Ya. Qultu, ulôn tamah idong bacut. Fa in lam yata'abbadu, fan nikahu afdalu lahu. Meunyoe hana ibadat, leubeh gét nikah. Ulôn pendapat. Masa bunoe udeb. Nah, mubayang inan. Untuk di afdal ibadat. Memang batang ibadat, batang ibadat hana. Fil asahi kama dzakarahu Dzabri fi syarhi, sebagaimana barang disebut keudroe lé Dzabri dalam syarah. Jadi, lôn balek tarjih nyoe, berarti lam muphom haba bunoe Rafi'i tentang asai hana, apa? Asai hana pakai biaya, hana pakai biaya, leubeh hana makruh, ha? Hana makruh, tapi leubeh afdal taibadat. Nyoe taibadat pih hana, nyan leubeh afdal tamenikah. Nyan ka kaila tufdi bil fasalah ilal fawahish. Supaya bèk membawaki, bèk mempengaruhi dengan sebab tinggai nikah oleh membujang kepada buet nyang keji. Taibadat pih hana, heuet pih hana, biaya na. Nah, enteuk adak geutanyoe-tanyoe hana heuet, sabab syaitan nyan leubeh pandai, ya. Leubeh pandai bak ibadat. Dikalon tanyoe pakon hana heuet. Lantaran gadoh keureuja. Tadoe aju keureuja siat. Gadoh ureueng bunoe, tan tepat heuet keudeh. Ba aju nyan. Bina, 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 bina jih. Nyang keuji keu seulangké syaitan. Seulangké bina. Ka hana meukawen, sigoe keudroe seulangké tu. Bukan mutlak seulangké. Mutlak seulangké, syaitan ka lewat. Karena seulangké, karena lalu. Ada je seulangké. Kan mutlak seulangké ya. Ya. Seulangké tu bina. Wasani tarku. Jadi masalah ni pakon jeuet leubeh afdal karena mewakili kepada itamong seulangké. Sebab pakon? Sabab bagoe nyan na, cuma hana sempat dipergunakan. Kon karena peunyakét. Nyoe heuet karena nyoe hana gadôh heuet karena peunyakét nyan bukan. Laén huköm. Pendapat tsani tarku afdal minhu li khatar fi qiyam bi wajibih. Nah, pendapat tsani lagèe geutinjau leubeh utama geutinggai cit. Pakon? Karena bahaya pada geuurôh deungon keuwajiban nikah dum. Kana pakah, ka bajèe lé treuk, ka bayoh. Hanya meuheuet dan kibu geupo bayoh. Kalau na bayoh, wow. Jadi nyang geuyue padé woe kon geuyue padé watak. Watak na geuyue padé. Sabab watak timu baté. Cinta baté, galak baté, nyoe qahriyun. Kon ikhtiariyun. Jadi hana geupeuwajéb watak qahri tanyoe. Ikhtiari nyang wajéb. Jadi woe, nafakah, nyan nyang, adapun meulaté, nyoe hana geubuah. Nyoe keuh makna, peue makna hadis, peue Nabi, peue ayat, peue kan? Hai gata padé droe Muhammad, kan? Nah, ya. Nyoe maksud hadis nyan. Hadis lam até. Nyan nyang hana sanggup. Jadi bila tapeugah Muhammad hana hadis keu peurumoh, nyan salah. Nabi mantong hana hadis keu peurumoh. Adé meukeusud bak ma'ruf nyoe, adé nyang keuwajiban. Nyoe Nabi hana adé keuwajiban, nyang mungken hana adé. Nabi nyang mungken hana adé. Bahkan bak guru pun, bak ghanimah pun na ureueng peugah hana adé. Nabi kan mungken Nabi. Lôn hana adé peugah. Jadi, sama dengan meunyoe teupeugah Nabi hana adé, na pasék bak adé, na pasék bak Nabi kan? Iya, gitu kan Nabi hana adé. Sabab adé nyang meureuet lam ayat nyan, ada adé até. Hai tak sanggup, adé até ka latih beusaban galak keu ureueng nyoe, galak keu ureueng nyan. Tadi kepada hanya ata buet terpaksa, buet dalam até buet tu keudroe, kan hana ikhtiari tu. Tidak, berarti hana dosa, ya? Hana dosa. Hana dosa. Sebab dah ada wudu kena ikut kitab. Kitab kan ata nyang mungkin dah buet, ata nyang ikhtiari. Lôn meulatih, cuman bèk tapeuturoe até. Bang, keu jih tawoe jih sigoe minggu ka kuat keudeh. Nyan, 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 nyan. Kan usaha peugalak na wajéb, ya? Itu keu sidroe ureueng inong nyan na dua ureueng inong atau lhèe, keu sidroe memang payah keu item mé latih untuk tapeugalak na wajéb. Hana, saék tapadé jih, hana. Meunyoe saék tapadé jih, meunyoe wajéb. Wajéb padé jih. Padé woe, padé tindakan, bèk tawoe, pih saék keu keudeh. Barang nyang makruf. Bèk woe hana tawoe. Berat-berat that isi boh lé inong jih. Tawoe bak inong nyoe, bagi tawoe bak bantai. Inong meukawen tanyoe lagèe meukawen ngon bantai. Dah hana jih otak. Tapi otak mantong boleh. Kasih sayang nyoe jih kan peureulèe kan? Ya. Ka, fa in wajada uhbah wa bihi illatun. Na biaya dan bak jih na peunyakét. Ka ramé lagèe ka tuha, oh mardin daiman, atau ka keunong darah manis, daiman darah manis. Hai sakét nyang beukeukalan, sakét nyang beukeukalan. Nyang keunong darah manis nyang kekal. Keunong darah manis, zat gula ka abéh lam darah. Zat gula ka abéh lam darah. Sehingga mengalir darah hana lancar. Watèe mengalir darah hana lancar, keunan pih hana lancar darah, hantu kadang keunan. Maka meulempem sabe jih. Nyan ka sakét laén kan? Oh, ta'nin ataupun jita'anat. Kuriha lahu, nyan ka makruh, wallahu a'lam. Maka li tiba jitile mal khatar fi qiyam bi wajibin. Karena teunafi hajat kepadanya, nyan ka teunafi permanen. Meunyoe bunoe teunafi sesaat kadang kan. Meunyoe ureueng hana peunyakét, beserta bahaya pada mengurus dengan kewajiban. Walaisatil masalatu fi raudhah wala asliha, wa tawaqqafa ba'dhuhum fil kirahah fiha. Dan hana disebut masalah nyoe lam kitab Raudhah dan hana disebut lam masalah nyoe Raudhah. Dan tawakuf lé sebagian ulama pada peugah makruh bak masalah nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi masalah nyoe geupeugah lé Nawawi atau kitab Mahal banyak. Mereka dalam Raudhah dan rasa Raudhah hana peugah. Dan di sibak guru hana peugah makruh, hana peugah hana makruh. Masalah ureueng na biaya tapi na peunyakét. Wa yustahabbu diniyah, dinah, dinah, ha? Dinah. Wa yustahabbu dinatun, dan disunatkan akan meunikah ureueng inong nyang na agama. Mana diniyah, dinah, dinah, makna jih hana pasék. Bikrun, lagi beubikir. Illa bi udhrin, kecuali karena udhur tadi. Kan tadafa alatu an iqtidadiha. Lagèe alat geutanyoe leumoh daripada menembusnya bikir inong. Nyoe meunyoe di luwa dinah nyan ya khilafil fasiqah, ya. Jadi meunyoe watèe dinah dalam, kalau nyan tunda kasih nyan. Nah, walau ureueng, walau ikubah mah ya. Walau kanat tarikatan lisalat. Bayar dulu anak dunia olah dunia. Kalau na lah sini. Na agama bèk PKI. Dina pasé. Bèk pasé. Ikeu lé ureueng inong kon walau nyan. Lau nyan kalau pasé. Lau. Kira-kira inong nyan tinggai seumayang. Maka ihtimalah manusia, maka ihtimalah bahwa sungguh demi leubeh aula tameukawen daripada nyang hina. Bak tafaham syaratkan beuna agama, sekira sidroe-droe ureueng inong tinggai seumayang, berarti gimana? Gak engkau yang kafir. Ya, kafir demi. Sabab peue? Na pasai bak kamar. Karena nikah mujma' ala sihhatih. Karena nikah di kafir ijma' ulama sah. Sedangkan nikah sinyoe na nyang peugah murtad, na seumayang murtad inda Imam radhiyallahu anhu. That kon jingkar. Jadi, mana? Na ureueng peugah han sah seumayang, na ureueng han sah seumayang. Nah, nikah. Mana? Ureueng inong seumayang, na peugah han sah, Imam Ahmad peugah han sah. Kalau kira murtad, dia murtad han sah mungkin. Ini kafir demi, mufakat han sah. Kafir. Ha? Innal kafir, ya? Inna nikahal kafirah aula min nikahil muslimah. Itu makna. Oh, enak, enak. Enak dan dia. Hukum itu ya. Bi khilafil fasiqah. Qala ba'dhum inna nikahal kafirah aula min nikahil muslimah. Yang tinggai sembahyang. Nyan bak goblok kalau iya. Ya. Jadi maksud Oh, maksud kafirah dunia, dunia. Meunyoe kafir dia hana nikah apa lah. Meunyoe kafir nyang kan kafir dia ni hana sah nikah. Bukan kita bini. Nikah itu hana nikah. Jadi kafir kitabi, kafir di, kan kafir demi, nyang kan kafir kitabi, ya. Nyoe kian sah nikah. Ittifaq antara nikah, nyang kon kitabi. Nah, itulah. Jadi nyang na peugah nyang ittifaq sah nikah, nyang kafir deh. Nyang kafir demi, kan dia kafir kitabi. Bak demi, kan jih syarat dhimah, kalau kitabi kan. Jih ahli dhimah, tak menyokong kitabi. Ahli dhimah tu kan. Nyang kafir harbi, gimana pun. Ya. Rayeuk masalah nyan tinggai seumayang. Oh, rayeuk. Tinggai seumayang, bangku dia tak ajak. Makanya guru ni dah, biar kena urang agam, urang agam. Punya ada pendapat yang murtad, tak jadi kawin ngon ureueng inong nyang apa ya? Ini kita, nah. Ini kebayang berarti. Bak Yahudi na hareuem meukawen ngon ureueng agam nyang sah, na ureueng peugah han sah tu. Leubeh aula di masalah meukawen, leubeh aula. Lanjut kawen keu Nabi. Nabi hanya ureueng inong. Kan ya, kan ureueng Islam. Apa deungon peugah aula? Deungon peugah aula. Kan jinoe Muslim agam, hana seumayang. Oh, bak teutap bak imaman sama nikah. Cuba. Apa Imam Ahmad? Ureueng nyan geukeubiyah geuboh, meusalah jih keu bak abu-abu. Meunyoe lagèe bencong gimana ya? Bencong kan jiwa jih kan ureueng inong. Jadi untuk disalurkan nafsu jih. Bencong jipeujiwa-jiwa droe ureueng inong. Kan meunyoe khunsa nyang hakikat ka laén. Khunsa jua ya? Ah, khunsa hakikat kan abang meukawen ngon khunsa. Nyang jih meukawen ngon khunsa. Kan maksud jih kan nyang peureulèe lôn nak tanyong karena jih jiwa ureueng inong. Jih operasi droe keu inong, cuma mangat leubeh jeulaih untuk menyalurkan nafsu jih untuk jih meukawen. Berarti meunyoe jioperasi droe keu inong, nyan kon bencong keu. Berarti ureueng agam. Kan meunyoe kana meuseu lagèe khunsa wadéh. Khunsa wadéh kan dua boh alat kelamin jih kan? Khunsa wadéh kan peue nyang operasi sabab inong keunan jih. Kan mangat saboh ju, sabab meunyoe dua boh nyan ka hanjeuet pakèk. Oh, ka miskin. Kan sabab na surah meunyoe khunsa nyan, na watèe, enteuk na wadéh keu agam, na wadéh keu inong. Jadi meunyoe khunsa muskil, watèe wadéh, wadéh huköm. Cuman bila itu wadéh, na peugah, jeuet. Ah, nyang jih hana wadéh. Ah, nyang jih hana wadéh, nyang operasi sehingga ka wadéh keu inong. Ka beulaku huköm inong. Oh, berarti jeuet. Ah. Ah, tapi nyang jinoe, nyang peugah hareuem nama, itu ureueng agam galak droe keu inong. Iya, galak. Ah, si ureueng galak keu inong droe. Nyang keu nyan ilét-lét nyan, bencong keu nyan. Bukan khunsa, sabab khunsa jih hana aju. Jadi sakét that, sakét that. Jadi nyang khunsa bebut. Inoe bencong nyan kon khunsa. Ah, meunyoe kheun lam kitab mukhannis. Inong-inong tau. Ah, mukhannis, khunsa-khunsa tau. Kon khunsa, mukhannis. Nyang kal mukhannisin, kana hareuem leungit. Kana hareuem leungit, dia hareuem leungit berikir bukan. Nyoe ka troh bak tingkat nyang brat. Kal mukhannisin. Ha, keu lenggak-lenggok lagèe ureueng inong, inong-inong droe. Oh, tadi beutôi, tadi no, tadi no. Padahai itu hana troh bak tingkat tu, Pak. Nyan, hana bisa. Inong kan kali jelas, kisah. Di nam mukhannisin, cok itu hana kiban inong mukhannisin. Cit hana beutôi. Bukan. Nyan kali. Kalau kita banyak lah, kita bukan. Kita main bola. Kalau bukan itu, kita bukan. Kalau bukan itu, berarti bukan. Itu baca ini, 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 ini. Brat that, brat that meungiek dia. Sehingga tapeuboleh ka cum-cum tanah. Bacut hana itimang droe. Brat that. Nasibah. Nasibatun lagi mempunyai nasab. Nasibah na kon mempunyai nasab. Ureueng hana bansa. Hana dina mempunyai nasab, na nasab, na bansa. Berarti hana sunat kawin ngon dina. Laisa qarabata qaribatin. Qarabatan qaribatan. Qarabatan qaribatan. Nyang inong nyan kon karabat nyang dekat. Kon karabat nyang dekat, kon dekat rumoh. Dekat rumoh. Dia aneuk adong, aneuk adong. Nyan aneuk piagam. Uji agam nyan, saban. Saboh leueng. Saboh leueng, aneuk keumuen, aneuk keumuen. Aneuk keumuen ngon aneuk Mat. Ningkeu saboh teuk. Tengok, adu-adu. Cok tanyoe ngon aneuk adu. Nyan ka jiôh. Aneuk tanyoe ngon aneuk adu, aneuk tanyoe ngon aneuk adék, aneuk kak. Nyan karibah. Nyoe aneuk tanyoe, cok nyan. Ataupun aneuk nyan, cok tanyoe. Ini kau dua lapis. Dengan bahwa nalah ajnabiyah, jadi ajnabiyah ataupun karabah nyang jiôh. Pakon? Lidha'fi syahwati fil qaribah, karena limong rindu geutanyoe bak saudara nyang toe. Geutanyoe ho na hubungan, ho ka sain tajang jai, ho sayang. Teuli galak. Jadi meunyoe ka aneuk, sayang beutôi-beutôi. Aneuk adoe, sayang beutôi. Na sayang beutôi. Maka dengan sebab na sayang até bacut, jadi galak. Ni beuna hidup sayang, beuna jadi galak. Peurumoh sayang, sayang galak. Sayang karena kan, sayang karena karabah. Nyoe takalon kejadian-kejadian le that nyang menyimpang dengan hukum nyang takalon lam kitab. Jinoe sidroe ureueng geumeuzina, baik jih muhsin ataupun ghairu muhsin. Sehingga kejadian takalon jinoe meunyoe kitab peugah nyang pertama dia geujilid ataupun geurajam. Tetapi nyang terjadi di lapangan, begitu geumeuzina dan bahkan seb syarat bahwa jih meuzina, na saksi, na dumpeue. Kejadian jih langsung peunikah. Nyan nyang hukum sebenarnya kiban terhadap si ureueng meuzina. Syarat untuk rajam, syarat untuk jilid, sakét. Karena ikalon, dilagée ikalon ukheun kalée lam ruso. Meutung go. Meutung go beuna itamong, jeulaih itamong. Oh, nyan bèk. Bèk syawak, meutung syawak ka pasek. Nyan bak tapak tanyan. Tapi yang kita, tapi hana. Bukti. Kalau nyan bèk na. Kalau nyan bèk na. Apa teh? Bahkan, geutanyoe peugah meuzina gob hana peuet droe ureueng nyang lagèe nyan, geutanyoe nyang keunong hak 80 goe. Geutanyoe nyang berdosa. Kami tak tahu sidroe teuh. Cit taeu ngon mata, ka peuet. Peugah bak ureueng, kan beuna. Tanyoe dosa, hari ni. Nyang keu ka teupeu keu. Kon syahadat. Abah mati cara. Dah kata, dah kata, ka kui mata. Ada ngon milop dah kena. Nanti mana kau tahu? Apalagi dah pada dengar. Nyang keinginan, nyang kubur dosa, tu berarti mata kau. Kau pun boleh, tak ada pun dosa. Soalnya ka dosa, ka dosa deh. Kita nyoe. Man 20 leubeh kurang nyan. Kita nyoe lapan. Lebih peduli katanya. Punya lebih peduli. Punya ni peduli di hakim. Nah, tapi bahkan hakim beutôi, tapi kadang hana gak kekelem. Kadang nampak kat kilo. Nampak kada. Cuma nyoe hukum sebagai peringatan. Buah nyan rayeuk dah. Nyan rayeuk dah. Kan pun terjadi. Nyoe lagèe jinoe keu kana video. Ya. Ini kalau agama. Anda kalau agama. Gambar jih diedit. Muka ibu ureueng laén. Boh-boh guda, zaman lam parak guda, puji puja bak ureueng agam. Kamu inoe kena ahli telematika. Ya, lanjut, ya. Wallahu a'lam. Ini mana, ya? Tak tahu. Boleh duduk dulu, ya. Fayaj'alul waladu nahifan. Maka watèe ka leumoh syahwat bak watak karibah, bak watak, saudara yang dekat, jadilah aneuk itu nahifan. Kurus. Nahifan, kurus, kurus, krempeng. Anti gizi. Anti gizi. Anti gizi. Wal ma'idatu aula minal ajnabiyah, dan saudara yang jauh lebih aula daripada ajnabi, ya, bukan. Karena tu, rindu ka selalu merindu ajnabi. Tapi ka memperdekatkan, ka mempereratkan silaturahmi. Walau qala badla laisat, kana ansab bima qablahu. Jadi, kalau kheun di Teungku kata-kata laisat dengan kata-kata ghairu gantoe, gantoe laisat dengan ghairu. Ghairu karabatin, nasibatin, ghaira karibatin, karibatin. Ya. Nyan leubeh munasabah lagèe itu. Baik, ya. Wallahu a'lam bishawab. Nyang geularang ataupun han geuidin terhadap murid geuh untuk menikah. Jadi, karena gobnyan na murid nyang inong, geukheun bak murid nyang inong gobnyan, nikah hana idin ilèe untuk menikah. Nak menikah belum? Mungkin karena ban geuh ayah ataupun nyang terserah dah. Oh. Karena ban geuh ataupun mudah-mudahan lah. Nyan bagaimana hukum terhadap sidroe teungku nyang geularang murid geuh tentang pernikahan? Kan, geularang na hukum, peuteh na wajéb. Nyang melanggar syarak na wajéb peuteh, boleh. Man, sabab hana wajéb peuteh. Man, ya, betul. Bila geutam nyan na masalah, nyan juga nyang gak geutam. Bila geutam nyan na masalah murid geuh nyan. Gak geutam. Kalau na masalah, nanti ingat kawin dengan ureueng nyang hana. Ha, nyang hana beutôi. Nyang tu bela kamu kawin nyan. Kawin nyan. Sebab nyan suami nyan hana paih. Mah lagi peugah nyan, ka bela kamu kawin lé, kamu lé. Nyan murid-murid kena nyan kan masalah tu kan. Kan geutam, peue geutam, nyoe geutam tujuan kan. Nyoe geutam tujuan tu, ya, tu. Tapi taat hana wajéb. Jelas, meunyoe taat, hana wajéb. Sabab peue? Sabab nyan datang boleh. Boleh. Bukan bicara. Bukan bicara. Mungkin nikah. Kecuali bila dia haba bunoe. Nyan ureueng sabu-sabu, nyan ka wajéb taat. Sabab nyan perintah nyan, sama nyan ka sesuai lagèe cara. Nyoe si kupu lom. Si kupu nyang ureueng meukawen nyan si kupu nyoe jih. Jak tham nyan. Duek meu-, tham. Sabab dari ureueng chik nyang jitham, bila geutham lé ureueng chik nyang geutem meunikah, jih meunikah lé até nyoe. Itu meureumpok tu. Itulah. Hadar. Bacut tu ayah, ya, jadi masalah taleuek jadi hanjeuet mayang-mayang. Untuk bak nikah nyoe beuna sidroe ureueng galak sidroe muda, bak mayang-mayang geukheun, nyoe that meutuwah nyan nyoe, nikah meukawen ngon seusinong lôn, jeuet, jeuet droe kheun meunan, nyan na iman nikah. Kan, maksud jih, kejadian. Wali. Kheun lé ayah, syedara nyan. Jikheun bak sidroe muda, sidroe gang, that meutuwah nyoe. Oh, lôn peukawen keudeh ngon sinong lôn, gata jeuet, jeuet droe kheun lagèe nyan. Nyan memang. Itu yang tak. Kawin juga apa yang tak? Kan, aneuk droe. Meukawen sinyak lôn keu gata nyan jeuet. Meukawen gata keu sinyak lôn nyan. Bahasa. Meukawen gata keu sinyak lôn, jadi dah meukawen ngon aneuk tanyoe. Dah sama tak meukawen ngon aneuk tanyoe, dah meukawen ngon saksi. Guna saksi lah. Guna saksi. Guna saksi dua droe. Cara mayang-mayang, waktu terus tunjuk di Nah, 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 ada lapan dia kan? Lapan. Mayang, mayang. Jadi, menyerung ngon saksi dua droe, imat nikah. Imat. Lapan nikah. Lapan nikah. Nikah, ya, sabab kana saksi, kana lapan, kana ureueng agam, kana ureueng inong. Tapi bèk sinyak lôn, nyan, kana sinyak lôn nyang padum droe. Ha, tadi, ya, sinyak lôn. Kata lôn.